Kabul etmiyorum oğlum. Kişisel kanun, veri, koruma. Abim kişisel veri kanun öyle bir şey yok. Şarjım da 90. Akşam bir kahvem var, ben sana söyleyeyim. Ben buradan Ayguros'tan Allah bilir nereye gideceğim şimdi. Hayır, ben şimdi buradan Allah bilir nereye gideceğim. Ben senin yüzünden bekliyorum burada. Ismarlayacağım diye beni çağırdın. He. Benim aldığım bir yudum saçma sapan bir Tamam, ısmarladım. market kahvesiydi. Ismarladım. Hayır. Ne hayır? Ben Oğlum içtiğim kahvenin yarısını verdim ya sana. Ben makarnanın yanında şu kadar kolam vardı, onu içmeden kalktım bak. Ya oğlum. Bıraktım kalktım kahve içtim. Dümeni bırak. Dümeni bırak. Benim bana hem kola hem kahve borcum var. Pelevere bırak, pelevere.